Let's hear a vision message of support for this year's Brigada Eskwela 2020 from the award-winning Municipal Mayor Attorney Christopher A. Mamawag. Dios nga mapia nga aggaw para nitam ngamin nga taga Cabagan. Mapangi mangana ipabbuka na eskwela para ta ana tam, para ta wawaragi tam, tapenu matudduan ira tu makasta. Sangawe, egga i programa tu Brigada Eskwela, awan tu Brigada Eskwela tu mappakarenu sangawe nga aggaw. Sangawe nga kuan na DepEd, yari ta ikiddo mabi nikamu itta nakuan tu suporta. Nu egga lamang i maya manuffung ta DepEd i Brigada Eskwela sangawe nge, yuri mabi mangiyawa tu uffung ta mamestra anna mamestru anna eskwela ira, turi tammawag da sangawe nga bagu nga estilo na panuddu ta ana tam. Nu egga i maya mangiduna tu kagitta na sobra tu mawag na eskwela, mawag na mestru anna mestra ira, para makasta i panuddu da ta ana tam, duffungan tam ira. Ta yaw i ana tam, yaw i afu tam, anna yaw ira wawaragi tam, yaw sangaw i mapangi tu manangngaw anna manangngal ta ili anna ta nasyon tam, ta Pilipinas tam. Yari ta wawaragi ira, kattamang anna kattamang tu i Brigada Eskwela, ari lamang tu panuffung tu kagitta na para ta nga aggaw, i Brigada Eskwela dapat egga ta futu tam kada aggaw para ta ana tam, anna para ta afu tam, tapenu makasta i pabbalingat da ngamin nga tolay. Mabbalo nikamu ngamin. Sa mga generous alumnus, private individuals, NGOs na gusto pong magpaabot ng kanilang tulong, suporta, serbisyo at donasyon sa bawat paaralan sa Cabagan District bilang paghahanda sa new normal ngayong school year 2020-2021, maaari pong kontakin lamang ang Brigada Eskwela Coordinator ng mga paaralan na gusto nating tulungan. Maraming maraming salamat po sa inyong mabuting kalooban. Dios i mabbalo, tara na, magbayanihan na!